Adlaw nga Domingo karon no mahigala so pag human na og simba nakapangumpra ang tendera sa iyang tindahan na gamay. So mag-arrange na po ta diring dapitan ng mahigala kay para makita sa mga mupalit ang atuang baligya kay syempre ato man na siyang display no mahigala kay para ilahang makita. So man siya no mahigala sa sentro ko karon nagsimba kay syempre pag human na og simba no mahigala makaadto ta og merkado no makapamalit ta kung sa ato ang paliton kay ugma na pud no mahigala adlawng Lunes. So nanapoy klase no mahigala. So busy na pud kaayo ang mga inahan no mahigala ka syempre mo matataog sayo para maka-prepare pud tag sayo no para sa ato ang mga estudyante nga nag-eskwela. So mao jud na siya no mahigala nga kanang ganahan ko sa sentro mo simba no kay syempre inighuman na to og simba makapamalit man gud ta sa ato ang palitonon labi na og kanang wala bitaw tay sudan anang adlaw no nya ugma Lunes na ay mga mo eskwela. So mo na siya no mahigala maka kuan ta dito makapamalit pud ta dito ginagmay no para sa ato ang estudyante na sila pangbalon pagka Lunes. So karong adlaw no mahigala kay kaganina init kaayo so thankful kay ko karong adlaw no mahigala kay kanang nakaulan jud diri sa amoa. So ambot lang pud ka no sa ubang lugar mahigala kung nabakay ulan dito basta kay diri sa amo na mahigala kay murag mga duha ka semana na baka siguro ang init or basta usa ka semana baka kapin. So karon na mahigala kay nakaulan na jud siya. So happy kay ko na mahigala kay syempre nakasalod ta og tubig sa ulan tapos nawala pud ang kaabog sa dalan sa kalsada no mahigala kay grabe jud kaabog basta gani ka nang mo ting-init bitaw no mahigala kay ang kalsada intaw no mahigala diri sa amoa kay daplin magkalsada mo ang balay no mahigala grabe jud kay kaabog. So ang abog no mahigala kay manulod diri sa balay kay daplin ra kay kalsada nga amoang balay. So mo ato no mahigala nakaulan ganina dili ra kay siya ingon kusog pero kuan no mahigala kanang pawala sa abog. So thankful kay kuno mahigala kay syempre kanang medyo murag dili na pud kayo igang no. So karong gabi na no mahigala kay na feel na ko nga medyo bugnaw ang palibot ang ato ang panahon karon no kay kanang nakaulan man kaganina. So dili ra kay siya ingon kusog no mahigala unlike sa dinha kay kusog jud ta siya no mahigala kay bagyo man gud to. So karon no mahigala kay murag normal lang siya nga ulan. So thankful kay ko nga nakaulan kay syempre kanang ang atuang mga tanom no mahigala kay nangamatay na jud sa init. So moro to mahigala no. Thank you for watching.